بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mare muda wasukun Islam kunya gana. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walla ɲa gana gandoro sawaba gemdini, a ga no bati wulla ga, a ga na sunkason xeerin kinoy. O na ga bismillah, lenki taxen kamma, kebe gani taxi segundinga, sunkason taxun noxondi. O do Majalisu Shahri Ramadan, Ibn Uthaymin, o digamu panka o gara ko moxo be, o da hinna me ken noxoɲedi. A dani o sehe ni Ibn Uthaymin rahimahullah, a da sumanun taxandi katima taxandiranu tammiya. Taxu lagar kuy lidi o sehe ɲeru kamma. Ala dungen kamma lenki kutu ŋarni timme. Soron taxandira segundini koni sumen xibarendi. Kenni, ewa, yaxaru benu ga ladandi. Yaxare be ga ladandi, ma ken ga hey, i be mbe ga xaraxan porendi. Yaxare be nda i ladandi, ma ke be ga xaraxan porendi, sumen paramunte ɲana kaman kamma an cumu, an ta gemme ke ɲaxaren cumu moxo su kamma. A ga na du tewwa nan cumu xa, a sume ke an ta sahana. A sume ke nta sahana, ke nta, ewa, sume ke xandini baka kamma, wajibi ɲana kamma a na tuga, a sonontaxun palle sonkaso ŋa na dangi. O do sonkasori tana ga kiɲene. A so hibe kamma, Allah fare sallallahu alaihi wasallam, a da ken kiten bangando da nanti, yaxare ŋa ne a ga na ro ladandi, an ta sallini, an ta sumunu xa. Ken biren ŋa, xaraxanten xa na ken kiti barani ya di. Xaraxanten xa nta sallini, an ta sumunu. Aisha radiyallahu anha, a ga da ko nanti, kuɲi Allah faren paxatin ŋa, yaxare ɲi a ga na ro ladandi, ma ken ga he, a ga na yi, a ga xaraxandi, an ta sallini, an ta sumunu. Xa ga nta, i ɲi ɲamari nanti na sumun tanbon kun tuga, sumun tuga, xa salle ke, i nta ti na ken tuga. Ke da koy nanti, sumen an ta gemme, xaraxante nan cumu, an ta gemme, yaxare be ga ladandi ken xa na sumen dabari. A ga na du tewna dabar santara gene, an daga tanbon xa tuga wajibin. Tayib. Ken biren ŋa, a ga na yaxaren ŋa a sumunten ni, na toxo sumen noxondi, ladalli xena kamma. Ladanda, a da lada ŋari na toxo sumen di. Hara ga na kiyen kutten ga toxo miniti baane ay, kiyen xennen kutten ga na, a ga na toxo miniti baane ay, lada ŋaray. Bono a maxa. Ken kota sumen bono a maxa. A wajabina kamma xa di ken ɲaxare a na ken kota tuga. Hara ga na kiyen kutten ga toxo miniti baane ma wuci bicinne. Xaraxan xa na ken ŋali hala baane ni ya de. A ga na ya sumunte ɲa ga ɲi, a wa ga ken xenu haxatini. Ken taxa konte na dangani keta. An taxa tini da ke kota sumu. Ken cume bono. Ken biren ŋa. Ewa, Allah ga na senondi haxatin be, sonkason palle, a na ken kota tugana. Tayib. A ga na yaxare na toxo sumen di, ewa, na toxo sumen di, xobo ga gira kono moxo be sasa, xoy li, lada li wara kamma. Ken biren ŋa, sume ke ra nta sahana moxo su kamma. Ne soxi be kamma, wa, toxo, lada, a do sume i ra nta me tu moxo me ni susu kamma. Tayib, xa ga na ya ga na seno wa xa. Yaxare ɲi ladandi, a seno, ma ɲi xaraxandi, a seno na toxo kiyen maxenu. Ken biren ŋa, a ra nta xa sumen karabana. Na soxi be kamma farlan cume, an da wini saqa, an na ŋanni, gelli la hajiri. Ken biren ŋa ke ŋa na seno ma midin paxatini, a ra nta gemma nda ŋari kita an na sume ke karaba ken di, ke la nta xa ɲaana. An na ken kota ke, ntugana xa di. Komi o ga da Ibn Uthaymin rahimahullah, a ga da soxi be ko to an do me naxa. Nanti, ewa, ken biren ŋa terana ŋa na ri haxatin be, nan bugu terana ŋa yala it ken kota, a na dura ga na ba, wut na du tigiti a maxa yige ba, mara wa yigene. Na ɲaxa sikkanta nanti ke a sumunte ken pe. A ti ken digan bana ni a na, Ewa, lada gume ke ga kamma, ma xaraxante ke ga kamma, a ga na seno kiyen noxondi. Ken biren ŋa, ewa, sikkanta di ke, ken kota ken cume lanta gemma da. Yo ga yala watina dangane, a na du tigita maxa yige ba kiye ke kutte, mo watina maxa du tigiti, ken ne soxe ɲi to anon do mena, yugo nda ŋari nanti, ay, an dagi yige ŋa tanni, amma ga yige ke bangandi, yugo ga da ŋari nanti, ay, an xawa na du tigiti, a na sonxaso ke doroti, ken ŋa. Tayib. Xa ga na yaxare ŋa na seno, nan bugu ladandi, ma ken ŋa nan bugu xaraxan porendi, sunxaso wuron noxon ɲedi. Ken ga da ɲi hari lahajirin kutten ga toxo miniti nu dantanto yi. Ma lahajirin xillen ga toxo hari miniti baane a ga seno tanni. A wajaba kamma ken kota a na sumuwa. Na soxi hibe kamma. Hibe be ga ɲa kabana sumen ŋa. Lonjuru be ga ɲa kabana sumen ŋa, ken ga ni xaraxan ŋa. Ma lonjuru be ga ɲa kabana sumen ŋa, ken ga ni ladan ŋa, ken giri baka kamma keta. Hari a ga na ya ga seno lahajirin kane ti wucci, bicinni ay sumen ŋa jabina kamma, an cumu, a sumen xa sahante ɲeni. Hari a ga na yi, a ga ma yanqiya. Yani, a ra ɲaana yaxaren paga xusa seno kati lahajirin bicca kine, xa, ama a ga ti ɲanqi haqatin be sallen xiri. Tayib, a bugu ladandi, xa a ma katina ɲanqi. Ma bugu xaraxan porendi, xa a ma katina ɲanqi. A sumunu wa ken kota, wa sumi ɲimi wajabinte na kamma. A na ri yanqi, har sallen xiri halle a ra wa yanqini. Fajirin callen xiri halle a ra wa yanqini. A xo, sere be ga na yi, an do janaba ŋa na wo i saqa. Yo, yugore a ga ra suwani ken ŋa. An do janaba ŋa wo i saqa. Ken biren ŋa suxuri haqati, Alla an cuxuri ɲigana. Yugore a ga ra su, an nan cuxuri ɲiga. Sallen xiri halle Alla yanqini, problème suntadi. Nanti janaba ŋin patendi sallen xiri nin toxo ma yanqi. Ay ho honta ken ŋa, an na janaba ke bana yanqini. Ken biren ŋa sere be xa be nda bugu ladandi lahajiri ɲi. A na sume ke dengene ya, kati sallen bicca xiri. A na sume ke, i sume nda barne, a ni cuxuri ɲiga. Sar sallen xiri halle, a ra i yanqini. Ken ga ni, ewa, lada ke be n be ga ɲi ma, xaraxa ke be n be ga na yi. Ma har janaba nten xadi, sa xalle ma xo janaba, ma janaba ŋa ra kite ali hala sudi. Basi nta tayi, sallen nan xiri, lahajirin callen nan xiri na toxo ma yanqi, ken ta hoho torono, an cumen ŋa. Tayib. Ke lada gume ma ken ga he ke xaraxante, a wajabina kamma keta a ga ra bito haqqe ke be wutu, bito karagiya ga ni, bito naxateya ga ni, bito tumbiya ga ni, bito haqqe be ga ni a ga ra wutu. Ken biren ŋa xaraxan xa ga na ga ɲa tan naxateya, ma hibe ga loxonta ken ŋa, ma hibe ga gabonta ken ŋa. A na ken bita haqqe ya tugana. Yo ga na tan naxate, sibe so to xaso ken ta ken tan naxate. Yo ga, a ga ra haqqe ke be n be kita, sun xasondi, a ga ra ke be wutu tambo ŋa, a na ken paqqe ya tugana. Bita haqqe be ga ni. Ken biren ŋa, Alla ga no su ko mante ɲam ndi sawabay. Taxandindira kabundi ni koni. Yaxare be n be ga sugundini. Lemme ga maxa kombo ŋa sugundana yaxare. Ma ken ga he yaxare noxunte. Ken biren ŋa sugundana yaxare ki ma yaxare noxunte ke. A ga joti, hom maxa dagi me kita, noxuntaxu sabuda, ma sugunde sabuda. Ma ken ga he a joti, hom maxa dagi remme ke kita, do sugunde sabuda, ma noxuntaxu sabuda ŋa ni. A gemme ken kama na mini, yaxare noxunte. Ma ken ga he sugundindana, a ga kanuwa. Nanti ho inda sumu su ho yire men kita ma ho yimme kita. Ken biren ŋa a gemme a kama na mini. Ken biren ŋa, Anas bun Malik, a ti Alla ga na duŋe ba kama, a ti Alla farin sallallahu alaihi wasallam, ti Allah subhanahu wa ta'ala, a da sallen taxanden xenundi bakka terana maxa. Sere be ga terni, a na sallun taxan kutu kutuwa. Suxuban ke ŋi moxondi, xa salli hana naxato, a na salli hilloy. Naxa sara naxato, a na salli hilloy. A na huturo ɲi moxo, ntimmandi moxondi. Soxo naxato, a na salli hilloy. Ken ɲa na ti Alla da salle ntaxanden cuxenundi bakka terana maxa. Allah subhanahu wa ta'ala sage xadi na, ewa, sume nxenundi bakka terana, a do noxunten do sugundindana, a da sumen xenundi bakka ku kamma. Ken biren ŋa i na ri a tuga halle lonjuru ken da giri bakkiya. A ga ni lemme ɲa sugundi ma noxunte ɲa ga ni. Ken ga na paxati nda dangi haxatin be, a ga gim bita haqqe be, a na kun tuga. Ken biren Alla ga no su ko manten do, sawaba gemdi. Taxandira tamundi be, Usaymin rahimahullah a ga ra kono da, a ni sere be n be, a kama ho huntay, xa ga nta, a ken pamundi na sere go a kisi, lonjuru sabuda ŋa, masalan, sere go a toxo jindi, ma sere go hay toxo yimbe ɲedi, ma ken ga he sere go kompe ɲa haxen na di, a ga na tunanti ke ba, i ke Alla na ke kisini, i ke, ku ŋa na i ga heti su, a hakalla, i ga ra nta kisini na toxo i sumunto ku ga ni. Ken biren ŋa wa gemme ke kama, a mini katta kura, ke be ga toxo jindi a na kisi, Ma kebe ga toxo yimbendi, ma kompe ɲa ga gani ke, ma lonjuru su gani, a ga tan sere ɲa, ɲonki ɲa ha toxayi. I ke gani, i ke an xawa dabarini, i ga i sumunte keranta dabarini. A ga ma kaman na sumun kutu ken biren ŋa, a na, ewa sere ke, a na kisi ti Allah subhanahu wa ta'ala, dunŋa ntaxu. Ken biren ku, kisimu, taxandiran tamiyani, Uthaymin rahimahullah, a ga di koni. Ho, ho, ku, ti a ga gemme sere be da ŋa na kaman na mini, mini ŋa gemma ŋa ni. Lonjuru sabu dangani. Ken biren ŋa kamalla i minne ke ɲaana soron ga ŋalla. A ra tu soron na tu nanti a karsa sumunte heti. Ken ni ya gilla minne ke sababu, i ya ŋa minne sababu ŋa bangante ŋa ni. Masalan, sere be masarante ɲa ga ni watte ŋa xotay. Ama jere ken ken na mugunta mini. Soron ŋa be so tanta masarante ni. Ma sere be ga xoro buru. Wala, a kaman ka ga min do ken ɲa sababu yi. Ama jara a kaman ni yu minne ke hogondi. Xa ti sere be mbe ga na yi, a kaman minne sababun tuyinte ga heti su, a kaman nan ken xawa a na minne ke hogondi a ma sere maxa ŋari. Koy, yaxare be ga na a ga lada ɲa, sere nta tu nanti ke yaxare na lada ɲa di. Ken biren ke ta, an da toxo minni xureye ŋa, soro la tuhumana. Ma ken ga he sere go a na su xara sigi xa mini dubane. Ken biren ŋa, ma ken ga ho ga lagari ke be kono, sere be, a ken mini do na sere ɲa kisi, sere ɲi toxo jindi ma yimbendi. Soron ta ken sababun tu, sere ma i be ga ma sere ya ke be ga ɲaana, nta xa tunu, ken biren ŋa an ken poxon ta minniya, sere maxa seday nanti an dan cumu kukutu. Sere wo sere xa, a ga na yi tugade ga da lajami xaso ke noxondi. An ga da bita haqqe ke be mbe ɲa lonjuru ke noxondi, an na ken pakke a tugana. Kuma Allah ga ti, "فعدة من أيام أخر." A ga na yi an ga da bito 10 wutu tanbon ŋa, an lonjuru ken da dangi sun xason palle, an na bito ku 10 tuga. An ga da xaso ke mu mancu wutu tanbon ŋa xa, xaso ŋa ɲa 29 yi, an na wari bito, 29 sumu. A ga ɲa 30, xa an na 30 ncuwa kamanten cumun. A ta a ho sire ŋa ni ke be mbe woni, sun xaso ŋa na dangi, an lonjuru ke ga girita ho siren ken ni, an na tuga karama yi, maxa lelandi. Ken na ho sire ɲa, a ma ta wajaban kamma, a ta ho sire ɲa ni. An na a tuga karama. Katta kuda ŋa ne, an na laga hiye, tanbo na bagan xannen ŋa. Xa an ga na lelandi, xa an ga ma tuga hane, basin ta tay. Xa an na moxo ken cu dabari, sun xasoriye ga nta ɲini na tanbo ɲa ŋa moxo be. Bito 10 a ga ŋa tanbo ŋa, maxa duɲe sun wurungurane ga kiɲene 20 ŋa barana, to xa ma sume ke jonŋa. Bari, an ke ya ti wurungurane kiɲe 20 ŋa, bito 10 a ŋa tanbo ŋa, na 21, an na sume jonŋa ke ɲi. Wurungurane ga na ko sagara 29, an ga tu kota bane, to an ga sun xaso hillani pagarna kota bane, to an ga. Ken biren ŋa, an ga lele moxo su di. Maxa duɲe wurun, ewa, an bita sun xasoriye ke ŋa ri ni lew, na to xa ma duguta sume ke. Tanbun tu ku tuganden ŋa. Ken biren ŋa Allah ga no su ko mantendo, sawaba gemundi. Xa an ta gemme, a ti an ta gemme sere dangana an na tugare ke lelandi, na toxo lonjurun taŋa, ma sun xaso tara galli. A ti Aisha radiyallahu anha, a ti Aisha ti ke ɲi, so i tanbu lelandini ma wurungurane ken biren ŋa ni tuga. Do mani Allah faren cigira, ncabu dangani. Ken biren ŋa, awa gemme seren ni lelandi kati ma Shaban. Xa lonjuru ɲaana ken ŋa, lonjuru ga hiti su, harati ŋa ken di, an ga ma moxon tu su, sun xasu bana ke hariniya. Sun xasu bana xa ga na su, sumu ku hasa kame kamman kamma, hariniya xote ŋa. An ga ma moxon ti me kalle ŋa rini kiɲa ŋa, na toxo, an ta katini na i tuga. Tayib. Xa a ga ra lonjuru ke be yonu ko sasa sume ke di. Nanti, masalan, sere be ga ri an ga tunte ɲa ga ni, an da bito 10 wutu tanbon ŋa, watte ke noxondi. Bon, watte ke, sun xaso ke bito 10 ŋa, Allah da ɲa watten xusa continue danga har sun xaso dangi halle, watte mangara, amma kende lew, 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 amma kende. Ken biren ŋa, sume ke ma wajaban ken kamma hala de, mangan kende ya. An ga na kenda ni to, an ga ma kende ken cu ma kallen ga kiɲana ŋa ken noxondi, sumun tanbon taŋa. Har an ga na kara sumun tanbon taŋa. Na soxo hibe kamma, bito ku 10 an di wutu sun xaso noxondi, ti watte ke be na ŋa, ken ŋa teba xa ŋara. Watte ŋa na ŋara biran be yani, wona ti an nan tanbon tuga. Xa watte ke ke ŋa ma ŋara lew tanbon taxa ŋa. Xa ga na ya, an ke watte ɲa ŋa na bito 10 wutu tanbon ŋa. Ken biren ŋa Allah xusa da ɲa, sun xaso ŋa dangi, ewa, mina xaso sigi, na xa xaso ga kiɲe xaxati ban kende, an da xasu muma kende, ma an da xasu hilli kende, xa an ken parati, an kende ke noxondi, an maxi tuga, ken biren ŋa xasu sikkandi watte ke lan katta xadi, an kara ken ŋa te noxondi. Ken biren ŋa, ke tanbo ɲa na an ken, an ken do tanbo ɲa ga kara, na soxo mani kanne, mani kamma, Watte ke bi ga da an kaba sumunu, an ɲa ŋa kende, haranda ya xaso ay, an ɲa ŋa sumunu tambo kun ta xaso baka. Xa haratu nda ŋa na makatini tuga. Ken biren ŋa ke kama, a woli, ma ken ŋa a sere tinta, a ga maxantalemo, i na a sumun tambo ku, i na suma batten di. Allah faren ti sallallahu alaihi wasallam, sere be ga na kara, na sumun tambo toxo yi, a woli nun ni sumu batten di. A na soro tinto kun ni suma batten di. A ɲa ga maxantalemo, ma ga maxantalemo, ntanancu. Ken biren ŋa, ke sere be ga ni ke ya kende, xo ga ra ko moxo be. A kende de, a da xaso me kende, a da i bito tammi xa na i tammo ŋa. Xa ma tammon tuga, ma watte ŋa illa katta tahilani ŋa na, kallen nan kiɲe yi. Ken na, o na ke tambun tuga na halle ya. A ga maxantalemo, bi li bito tammi a ga ni. Sere baane ga na kite nanti ke ra bito ku tammi su sumunu, alhamdulillah. Ma ken ŋa i ga maxantalemo ŋa bo ɲa ga ni, bito tammi ga yi. I ga maxantalemo ŋa soro tammi baka. A ga soro a ɲa na har kota baanen di. Soro ku tammi be su na sumu tana ɲeme. Biton tammi, tambon kenu bakay. A ga ni i ga maxantalemo ŋa ma duŋe. Sere ga ma kite, a do no kisigen ŋa. An nan kar han ke maxantalemo ma sere su gidi ga ni hari an tambon tugana, cumun tambon tugana. Ken ŋa na ɲa su, a xeye ke be ga ro ŋa ni. O ma ga gen ta, hala na toxo, o ma ken bagari a sumun tambo ku haqqe ŋa gemi miskini ɲigande be. O ni yigandi ti ken ŋa, o na ken baga noxon di. Wala ɲa ga na, a ga ndo do sawaba gemdi, a ga nda sun xaso ke bati moxo siren kino. Fi'lan haqiqa, Cheikh Uthaymin Allah ga na tuga, Allah ga n pinne nay, a da kitta dan kitta ni siro moxo siri, an ga na jate laga, wana hatana kitta di, na ko nan to dina ke a timmante ɲen. Sere su ga di, a da ŋali halan korosi. Ku taxandiron tammi sere su nta di, taqe ga nta di. Har kafirun di taqen kita di. Ken biren ŋa wala ɲa ga na, a ga ndo sawaba gemdi digan ko nin tonno ɲa gollondi. A ga no su ko manten ŋali hala, ncirondi. Sun xaso ke xeeri, na kino su ko manten ŋa ga mpore, no warja gella di. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.